menikmati bahagia. Apa kabar hati? Apakah ada yang masih terluka? Apa kabar jiwa? Apakah ada yang masih merana? Lupakanlah itu semua. Apa kabar Oren Mania? Masihkah Anda bahagia? Mungkinkah ada yang belum merasakan bahagia? Tapi itu semua mustahil, karena manusia hidup pasti dikelilingi oleh kebahagiaan. Mungkin lebih tepatnya, ada beberapa yang belum tahu caranya bahagia. Cukup simpel, bahagia adalah idaman semua manusia. Tapi kadang manusianya sendiri tidak menyadari kebahagiaan itu yang ada di sekitarnya. Bahagia itu bukan tentang semua yang kita inginkan telah tercapai, bukan tentang semua yang kita idaman terwujud, tetapi tentang bagaimana kita mendapatkan kebahagiaan tersebut. Karena nyatanya di luar sana banyak orang yang telah memiliki segalanya, namun mereka belum merasakan kebahagiaan. Mereka memiliki segala hal, tapi mereka belum menikmati kebahagiaan itu. Itu membuktikan bahwa kebahagiaan itu tidak selalu diukur dengan materi. Karena kebahagiaan yang sebenarnya datang dari dalam diri sendiri. Dari dalam diri yang damai dan bisa menerima keadaan. Itulah yang membuat kita merasakan bahagia. Dengan cara berbagi, membantu orang lain, membahagiakan orang lain, membahagiakan diri sendiri. Itu adalah cara-cara mudah yang membuat kita bahagia. Dan yang terpenting adalah bisa menerima diri sendiri apa adanya. Mendengarkan kata hati, mencintai dan menghargai diri Anda sendiri. Lakukan kemauan isi hati, asalkan tidak merugikan orang lain. Dan jangan sekali-kali memikirkan omongan buruk tentang kita dari mulut orang lain, karena itu bisa membuat Anda tidak bahagia. Biarkan mereka berkata, abaikan saja. Tunjukkan bahwa Anda tidak terpengaruh sedikit pun. Tetaplah berbuat baik meskipun Anda telah tersakiti. Cobalah renungkan, apakah Anda sudah melakukan itu semua? Berlahan, pelan, tapi pasti. Sedikit demi sedikit, latih diri Anda. Lakukan semua itu. Niscaya, bahagia akan mengikuti Anda. Selamat mencoba. Kebahagiaan menanti Anda. Cukup sekian. Mohon maaf bila ada kekurangan. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagia ku bersamamu, tetaplah jadinya.